Mwenyekiti wa Kenya Zamani. People power. Our power. Can you be? Everywhere. Ekisinga nayo batawanya. Batusiye, batuse, batutiganyiza, batukoze ekimu. Na Yesu ngetage na mti. Yesu ngetage na mti. Yesu ngetage na mti. Forward, we move forward. Ni kwa changanyo. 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 Ni k
Media, we are very sorry that we have overlapped the scheduled time. Single I have faith, Nena Mukolo, Mugula, Mukolo Vachiba, Mukolo Raman, Subsavana Mawile, Musuni, Nena Gama Mumuna, who never know given in Ganizana. Without your cameras, without your vigilance, without your availability, whatever we are saying, whatever we are seeing, would not be possible. Namely, which would be possible. Kana mauli yetu wa wanyechitigwa, ila na mwemeba yetuwa gala. Mwemeba yetuwa mwemeba yetuwa, ila mwemeba yetuwa mwemeba yetuwa mwemeba. Basebo ni manyawo, without wasting time, muzikilize, manyulile, edapite, our vision bearer, our vision leader, our beloved president, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Madam Deputy President, Comrade Secretary General, fellow leaders, the leader of the opposition, fellow artists, MPs, and other leaders, I salute you. Madam First Lady, I know you insisted that you don't want to say anything, but allow me to allow you, to allow us to insist that at least you come and